Pada tahun 1997, para ilmuwan Badan Kelautan dan Atmosfer Nasional Amerika Serikat mendeteksi suara bawah laut yang luar biasa keras di Samudra Pasifik, dijuluki The Bloop. Suara ini terdengar hingga ribuan kilometer dan awalnya diduga berasal dari makhluk laut raksasa yang belum diketahui. Teori-teori bermunculan, mulai dari monster laut hingga bukti keberadaan Cthulhu. Namun, penelitian terbaru menunjukkan bahwa suara ini kemungkinan besar berasal dari gletser yang pecah di dasar laut. Meski begitu, misteri ini tetap menarik imajinasi banyak orang, menjadikannya salah satu fenomena bawah laut paling misterius yang pernah tercatat.